Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. İsteerim sölemää, ani büün dä studiyamızdan çıktık, bulunêrız biz büün Baurçu küüyündä. Hepsiniz olmalı şansora bilersiniz, anêêrsınız hem bakêrsınız 1 iyün önemini gagauzların istoriyasına deyni, yaşamasına deyni günü. Canavar ayın 19-unda her yıl nışannanêr aaçlık kurbannarı anmak günü. Ölä istoriyamızda olaylar olmuşlar, ani 46-cı, 47-ci yıllarda Moldoviyanın üülen tarafında geçän aaçlık süpürmüş yaşayannarımızı. Bütün devlettä, Moldaviyada o zamannar 200 bin insanadan geçinmiş. Gagauziyada büün yok hiçbir dä küü, nereyi bu bela diimesin. Aylelärlän, soylarlan insannar yok edilmişlär erin üzündän. İsteerim sölemää hem getirmää akıllarınıza, ani 2019-cu yılda Gagauziyanın Halk Topluşun deputatları seçtilär bir karar, ani oktäbrinin 19-unu bu kabaatsız geçinmiş cannarı anmaa hem bu bela için evlatlara annatmaa. Sölediim gibi, biz bulunêrız Baurçu küüyündä, Kol aylesindä. Bu aylä, elbetki, karşı gelmiş bu belaylan, hem onnarın aylä istoriyasını biz büün Gagauziya gün-gündän programasında isteeriz sizä annadalım. Mariya Pantileyevna Kol karşıladı büün bizi. Mariya Pantileyevna, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. İlk sırada isteerim sölemää sizä saa olasınız, ani kayıl oldunuz, bizi, açtınız kapularınızı da kablettiniz bizi evinizdä. Siz dä saa olun. Sölediim gibi, Gagauziyada büün yok hiçbir dä küü, neredä bu 46-cı, 47-ci yıllarda olan aaçlık ilişmesin. Benim aylemdä dä, bän dä bilerim istoriyaları, angıları aaçlıklan baalı. Hiçbir dä aylä, bana kalsa, yok, ani bilmesin, ne o aaçlık, hem kaybetmesin bu çirkin beladan kendi azalarını. Sizin ayleniz uuradı bu belaya. Biz bileriz, ani sizin kocanızın aylesi bu belaylan karşı geldi. Annadınız bizä bu iş için. Dooru, Alöna. Aaçlık o bir büük kötü hem titsi vakıtmış. Gagauzların o bir büük sancısıymış. Hem bir büük tragediya 20-ci asirlerdä. O ilişmiş herbir aylä, ilişmiş bizim dä aylelerä. O vakıdı, şükür Allaha, ani biz geçirmedik, biz onu görmedik. Ama görmüş bizim analar, bobalar. Da onnar çok bizä annadardılar. Annadardı tätü dä, mamu da. Benim kaynatam Kol Vasiliy Stepanoviç, 1914 yıldan duuması. Onu, portreti var burada. Portreti var onun burada. Onu aaçlık tutmuş Rossiyada. O oradaymış, açan aaçlıkmış. Neçinki onu taa ilericä yollamışlar orayı. Varmış фабрично-заводские учения, учёба какая-то, ФЗУ называлась, o ölä dä sölärdi. Da onu alêrlar orayı. Orada açan o bitirer üürenmesini, onu brakêrlar, alêrlar на трудовой фронт varmış. Orada işlemiş. A burada da bu vakıt uje aaçlık, geler ona haber. Haber, ani onun aylesindä ölmüş karısı, kızkardaşı hem dä kardaşı. A 5-6 yaşında da kızçaazı varmış, o da kalêr yalnız. Kol Agafiya Vasilyevna, o da 1939 yılından duuması. Da açan bölä haber geler ona, ne yapsın, o pek yalvarêr onun načalniklerinä, ani koyun beni evä da bän gideyim, bakayım, naşey yapacam uşaklan. Koyvermeerlär onu. O düşüner kaçmaa. Kaçêr o. Kaçêr, ama onu tutêrlar Donetskta. O Çelâbinsktäymiş, o Donetskta onu tutmuşlar, vagonda saklıymış, tutmuşlar. Almışlar da ona vermişlär 6 yıl kapan. 6 yıl oturmamış, oturmuş 4 yıl. 4 yıl olmuş, oturmuş, neçinki düşmüş, ne olsa amnistiya därdi. O döner geeri, açan 4 yıldan sora geler evä, ev boş. Ne ana, ne uşak evdä, ne karı, ne kardaş, ne kızkardaş, yok biricii. Hepsi onnar geçinmişlär? Hepsi geçinmişlär. Onnar aaçlıktan mı? Aaçlıktan geçinmişlär onnar. Bütün aylä? Bütün te varmış bir uşaa varmış. Sade bu Agafya kalmış. Bu Agafya kalmış, yalnız da onun da varmış onun bir kızkardaşı taa küüdä. O da bu uşaa söleer, açan dädu geler geeri, söleer, ani Gafi detdoma aldılar. Onu bulacez. Dädu arêêr, bulêr, detdomdan alêr, onu getirer evä. İ kızkardaşı ona bulêr bir karı. Karı da kimi? Baurçudan bizim, benim kaynanam sade. Da o 48-dä te o kızçaazlan geler Baurçuya. Mamada da varmış bir çocuk sade. Afedin, lafınızı keserim. Te bu adam sizin kaynatanız. O bizim kaynatamız. O bu kızçaazı bulêr, Agafyayı, da evlener taa bir sıra. Bizim mamuya geler, Baurçuya. Aha. Evlener da onun da varmış bir uşaa, ölä mi? Onun da varmış bir çocuu. İki uşaklan, bir Agafya, bir dä çocuk karı tarafından. Nüklaşka, o da batümuzmuş. O da aaçlıkta küçükmüş, o da 5-6 yaşındaymış, küçük kalmış. Te bölä kurulêr bir aylä. Aha, onu burada sora te uje, onnar açan toplanêrlar, olêr üç çocuu, bir dä kızı, dört uşaa. Aradan dört uşak. Aradan uje dört uşak, hem küçüü benim adamın Peti. He, da o geler açan, mamu da bizim Kola Angelina Dmitrievna, o da 1915-inci yıldan duuması. O da kalêr yalnız, onun adamı öler taa aaçlık gelmedä. Açan aaçlık geler, o yalnız küçük uşaklan, därdi, pek zor. Dul kalmış o zaman. Dul kalmış, o uje dulmuş aaçlıkta. Da annadardı, gecä korkardım, zerä pek gelärmişlär evlerä da gezärmişlär aaramaa, ne var nasıl almaa evlerdän. A onda sora varmış inek. Kalmış onda adamından taa varmış inekleri. Naşey yapsın da kurtarmaa inää. Gelärmişlär dama, girärmişlär, kırarmışlar kapıları dama, onnar bilärmişlär, uje var inek. Mamu naşey yapsın. Her avşam açan karannık olarmış, o inää alarmış, saklarmış ayada. İçerinin yanında yaşêêr, diil içer, ama ayada koyurmuş. İ bir sabaa açan kalkmış, damın kapusu kırık, yok, bulmadılar inää. Düşüner ölä, o ölä fikirli karıydı, pek cana yakındı, fikirli, yoktu gramotasından, pek fikirli karıydı. Varmış, eniştesi yaşarmış bizim maaledä. O Kakusunun adamı. Gider ona, deermiş, eniştä, ne yapacez, inää bizdän alaceklar. Naşey yapalım da keselim onu. Da geler onun eniştesi da, ona gecä keserlär o inää. Naşey yapsın, yaanı, onu lääzım saklamaa. Varmış onda bir büük bir çüven. Tuzlêêrlar o yaanı o çüvenä. A içerdä dä nicä ilerki vakıtta varmış büük patlar. Patın prямо ortasına yapêrlar bir büük kuyu. Oturdêrlar o çağı onu o kuyuya, kuyuya saklêêrlar da genä gömerlär, ani orada yok bişey. Da te ölä o inää kurtarmış. A o inää dä yaanısını o sora pek çok narod kurtarmış maalä içindä. Te kim ona yakınmış, kimä varmış kuvedi, te o götürärmiş bir konserva korobkacıına koyarmış azıcık, ani o ölä fikirliydi, ani o deerdi, bän onnara veräydim çok, onnar çok iyeceydilär da öleceydilär onnar aaç. Ama bän verärdim onnara her gün birär parçacık sade. Sora te annadardılar, te burada komşular, sora svat olduk, onnar, onu deerlär, annadardılar, nicä mamu onnarı kaarlıından kurtarmış, nicä vermiş onnara her gün birär parçacık. Da onnar cannanarmışlar ondan. Da kurtulmuşlar. Te ölä onnar te aaçlıkta çekmiş. Tätü dä, mamu da. Tätü, mamu deersiniz, ama kaynana, kaynata, dooru mu annêêrım? Dooru. Bizdä geçmeer, biz kaynatalar deeriz. Ama insan, siiredicilär dooru annasınnar, deyni. O benim kaynatam, bän burada gelin, bän şindi annadacam. O bän burada gelin, конечно, bän burada gelin. Bu işleri annadarkan sizä kaynananız neleri acaba geçirärdi? Yaşlarlan mı annadardı? Nesoy geçärdi bu annatmaklarınız sizin? Pek, pek o bir fikirli karıydı, cana yakın karıydı. O bu işleri hiç unutmazdı. O annadardı onnarı, uşaklara da annadardı. Pek çok bu vakıtlar için. Bizä yalnız deerdi, zor. Adamsız ileri вообще zormuş. A тем более aaçlıkta, suuk, heresi kar, çıkmayacan gezmää, saklı, hepsini gelärlär, korkudarlar, pek çok korkutmuşlar, ona gelärmişlär. Çıkarmaa, almaa, ne var içerdä, nasıl var nicä almaa oradan da. Kaynatanız aaçlıktan sora döner geeri, dooru mu annadım? Da, o geler 48-dä уже Baurçuya geler o. Aha, aaçlık taman hemen bitärmiş. Aha, o 48-dä geler. 48. Baurçuya 48-dä, a Kazaa, bilmeerim, 47-dä mi, osa gelmiş, onda Zotiyevnä bulêrlar benim kaynanamı, a Kolan Gelina Dmitrievnayı. A o da aaçlıkta kalma, o da aaçlıı geçirmiş. Söläyiniz, ailesini sora mı aradı mı? Neredä gömdülär? Ne soy oldu, ne soy buldu? Çünkü biz bileriz, ani Baurçu küüyündä birkaç, o zamannar, saygılı siircilär, kim bekim bilmeer informaţiya, o zaman yokmuş ne vakıt, ne dä insanın kuvedi yokmuş ayırı mezar hepsinä kazsınnar. Ölä, dooru. Kazarmışlar bir büük kuyu da bu kuyuya sıbıdarmışlar hepsini, kim geçindi aaçlıktan. Çünkü bölä bir situaţiyayı alarak esaba, Baurçu küüyündä varmış birkaç bölä kuyu, küüyün istorikleri, aaraştırıcıları aaraştırdılar da buldular, ani birkaç kuyu varmış bölä, nereyi insannarı o zaman gömärmişlär. Kaynatanız döndüynän geeri küüyä aradı mı karısını, uşaklarını, neredä onnarı? Onun karısını o bilärdi, neredä gömülü. Onun karısı bilärdi. Ama biz o zaman gençtik. Gitmedik, bulmadık, nesetmedik. Sora biz açan var, senselä kaldı уже Lenin uşakları, onnar da bilmeer o mezarları. Onnar da уже o vakıtlar küçük, yoktular, da neredän onnar da bilmedi. Da te say bileriz orada Çuçunun mezarını, a nesten bilmeeriz, karısının hem dä kızkardaşının, ani ölmüş aaçlıkta, onun mezarlarını bilmeeriz. Bulmadı, aaraştırmadınız da bulamadınız. Bulamadık, zerä yok kimdän dä üürenmää lääzımmış. Açan gençtik, aramaa ardında, beki bizä te o büük karılar gösterecekler da biz bulacektık da onnarı. Ama yazılar o zaman yapılmarmışlar mı? Neredä, kimin? O zaman taş, birär taş da. Yok, selsovet kiyatlarında da bir erdä, kilise kiyatlarında da bir erdä yok yazı. O say mezarını bulmuştu, te karısının mezarını bulmuştu. Bilärdi, karısının mezarını, onnar te burada mamla yaşardılar, açan уже toplandıydılar da yaşardılar, onnar senselerini onnar bırakmazdılar. Onnar çaarırdılar, te bizdä sıralara çaarırdılar onnarı, pomanalara. Onnar gelärdi, onun senseleri. Saygılı siircilär, taa bir kerä aklınıza getireriz, ani Baurçu küüyündä büün bulunêrız. Kol ailesi bizä büün kendi kapularını açtı. Hem onnarın yaşamak istoriyasını büün annadêrız sizä dä, saygılı dostlar. Aaçlık kurbannarı için lafımız büün gider. Biraz öncä söledik, ani Baurçu küüyündä varmış birkaç kuyu, nereyi sıbıdarmışlar bu insannarı. İstoriklär bunu aaraştırmışlar. Bu belli bir haber, bir bildirim. Hem isteerim sölemää, ani birkaç yıl geeri bu küüdä dä seçildi karar koymaa bir anmak taşı aaçlık kurbannarına. Burada önemli nışannamaa, ani Mari Pantileyevna Kol ailesi çok kaçındı bu iş için. Bän isteerim nışannayım mutlaka, ani kaçınmaklardan kaarä, eskizlerdän kaarä, anmak taşını yaptırmaktan kaarä bu aylä bu anmak taşının koyulması için taa çok finansların taa çoyunu da kendi üstünä aldı. Bu gerçektän önemli bir iş, hem büük bir iş, çünkü herbir küüdä, may herbir küüdä şansora var bölä anmak taşları, bölä mezarlar, neredä anılêrlar o insannar, angıları kabaatsız kurban olmuşlar bu çirkin olaylara. Mari Pantileyevna, bän isteerim sizä şindi bu iş için annadasınız, neredän geldi fikir bu anmak taşını yapmaa, hem sizä deyni, sizin aylenizä deyni ne kadar önemliydi bu işi gerçeklemää? Annatmaa bu anılmak taşı için bän lääzım genä döneyim benim mamama, kaynanamama, Kol Angelina Dmitrievna. Neçinki bän açan o mezarı bän bilerim çoktan, 1973-üncü yıldan. 1973-üncü yılda açan biz evlendik, bän geldim buraya, bizim kaynana annadardı o mezar için pek çok. O annadardı, ani açan kalmış yalnız, te bän nicä söledim, ani kalmış küçük uşaklan. Gecelärlän uşak beki aaç, beki doyurmadı da onca lääzım. Bän dä savaşardım uşaa uyutmaa, uyudardım, därdim, soba üstünä koyardım. Kendim dä oturardım pençerenin yanında. Bizä hep ölä te mezarlık şindi yakın. O zaman te bu yandakı evi yokmuş. Bizä orası birebir görünärmiş mezar. O pek yakıncacık. Da o därdi, bän oturardım pençerenin yanında da siiredärdim, nicä genä geler taliga yüklü ölülärlän. Nicä genä o kurban olmuş cannarı sıbıdarlar taligadan o kuyuya. Pek çok, därdi, yaş döktüm, gördüm. Ama hiç, därdi, yok nasıl nicä onnara bän neylesä yardım edeyim. Ama därdi, kendi kendimä verdim laf, ani bän kurtularsaydım, bän o mezarı brakmayacam. Kurtulmuş o. Uşak ta büüdü. Batümuz vardı, uje geçindi. Kurtulmuş uşak ta, o da pek şükür edärdi Allaha, ani bizi Allah kurtardı. Da o mezarı da hiç brakmadı. O herzaman onu tertiplärdi. O ilkyaz mı, yaz mı, otlanmış, därdi: "Hadi, çocuklarım", bän dä uşaklarım kabardıydı uje, açan ona yardım edärdilär. "Ha, gelin, babuya yardım edeceniz." Ona avezlän gidärdilär oraya. Angısı alardı kazmayı, angısı suyu. Biz dä ihtärladık da, çok düşündük adamnarlan, gençliktä yapmadık bu işi. Beki dä mamla istärdi ozaman da naşey koymaa da olsun görümlü. Da düşündük, hadi, nesä koyalım oraya da olsun ölä görümlü, ani gelän-geçän görsün. Zerä ölä taş, taş, orada hepsi taş. Da ölä düşündük çok, ani o ölä er, ani orada hepsi dik kamendän o kurçalar. Da bän ölä düşünärdim, ani orada koymaa bir dik kamendän naşey da, pamätnik mi, kurça mı. Da 2020-ci yılda biz bunu çekettirdik. Da tölä, Allahın yardımınnan, yardım oldu hepsicii, kalmadı. Var, insan da yardım etti, kalmadı bir tarafta, saa ol deerim onnara. Bir Mariya da brakmadı, o da yardım etti bir parçacık. Hepsicii nesä dä bir parça böldülär dä yardım ettilär dä, Allahın yardımınnan biz onu koyduk. Deputatlar bizim pek çok saa ol deerim, ani kurdular o günü, pedaladılar da kurdular o günü. Te o günü biz toplanêrız. O gün gelerlär uşaklar. Çaarêrım batüşka, ne zaman yakışêr geler. Bu yıl gelmedi, bıldır geldiydi. Geldi, iki yıl geldi. Da yapêr onnar için dua, okudêrım bän kolba. Herzaman, her yıl onnara okudêrım kolba. Da tölä geçireriz o günü. Mariya Pantileyevna, ama kaynananız açan geçindi, geçineceykan, sölämedi mi: "Kızım, brakma bu mezarı" ya da "Saip ol bu mezara"? Alöna, o bizim, o görärdi, ani biz onu brakmêêrız, biz onu tertiplärdik. Biz yoktu nicä brakalım. Biz nicä gördük onun, nicä onun отношенияsı da o mezara, bän yoktu nicä brakayım onu. Prosto biz gençtik, o zaman pek saap çıkmardık. Stroyka, uşaklar küçük, ama şindi uje fikirlär başka türlü işleer. Yıllar açan gider, başka türlü düşüneriz. Sizin uşaklarınız, onnar da, annadıınız gibi, terbiye edildilär bu istoriyaların içindä. Onnar da bakêrlar büün. Onnara da yakın bu tema. Yakın pek. O, benim te o büük çocuum, 75-in duuması. O şindi Rossiyada. O, o zaman bulmuştu, te vardı kasetalar. Da alardı dädusundan intervyu. Dädu, hadi annat bana genä, nicä geçirmişsin te o Rossiyada vakıdı, ona pek onnara meraklı gelärdi onnar. Yoksa onnar uşaktan deerlär, onnardan ayana deerlär, acaba bunnar aslı mı olmuş? Nicä bizä gelärdi masal gibi, onnara da ayana masal gibi gelärdi. Da pek ne isteerim, ani mukayet olmadım da bän tutayım o kasetayı. Saap çıkmadım, kaybeldi. Yıktık evi, enidän, ne andası da saap çıkmadık. O bizim kabaatımız. Ama uşak aldıydı kaseta, dädu annattıydı. Diil sade bu Rossiya, o çok işlär annadardı. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirelim, ani biz bulunêrız Baurçu küüyündä. Programanın ilk payında biz annattık, ani gerçektän pek çok insan geçinmiş bu beladan, aaçlıktan. İstoriklerin aaraştırmaklarına görä, gagauzların yarısından taa zeedesi o zaman bu beladan geçinmişlär. Herbir küüdä var statistika, ama bitkiyädän bilinmeer, kaç konkret insan geçindi bu ya da başka küüdä. Mariya Pantileyevna, bän isteerim sizä sormaa, var mı bilgilär, Baurçu küüyündä kaç insan geçindi, hem ne bilersiniz siz bu iş için? Ne bilerim, Alöna, bän dä ne işiderim, hem ne dä okuyêrım, okudum, neredä Konstantin İvanoviç bizim çok bu temaya deyni aaraştırdı, çok materialı var, knigası var onun, orada okudum. O te ölä yazêr, ani Baurçu küüyündä dä pek çok can kaybelmiş. Onun yazılarına görä, orada 3000 can bizim küüdä, Baurçuda say kurban olmuş. Ama siz dooru sölediniz, ani bizim küüdä var çok taa ölä kuyular, çok mezarlar. Bän bilerim, üç kuyu var. Te bu ortankı yoldan üstän dä var bir büük ölä mezar. Orada var taşlar da, orada var tölä balaban taşlar koymuşlar. A var yolun aşaanda da taa orada sınırda, neredä çekeder eski mezar, orada varmış bir büük endek. No onnar yarak, onnarı mamlar annadardı, ani varmış. Ama bän onun istoriyasını bilmeerim. Bän ne bilerim, sade te bu, ani mamu kullandı, mamu gördü. O annattı, te onnarı bän tutêrım aklımda. A bu bizim vardı bir küüdä bir dädu Vani, büük yaştan öldü, o 100 yaşını zeedä yaşadı. O ölä deerdi: Uşaam, küü kaldı boş. Kalmadı insannar ne küüyün ortasında, ne dä kenarlarında. Pek çok can kurban oldu, deerdi. Te o beterä bän bilerim, ani çok, ama nasıl statistikayı yok ne söleyim. Sade bilerim, ani isteyincä aaraştırmıştık aslında, o da 3000 cana yakın, 3000 can varmış sade bizim küüdä. İnanılmaz. Küü boşalmış, küü boşalmış. Orada gençlär dä, uşaklar da, ihtärlar da pek çok. Kaynananız ne annadardı, beki, bu kuyuda ne kadar, nereyi koydunuz anmak taşını, kaç insan? O ölä sölärdi, ani o bir gün siiretmemiş onu. O birkaç gün siiretmiş, ani getirärmişlär taligalarlan. Orada deerdi, beki vardı diri dä. Zerä aaç, te onnar da ani taşıyarmış, onnar da deermişlär: Biz sabaa gelmeyecez senin için genä. Da atırmışlar onnarı da. O nelär görmüştü, o deerdi, yok nicä bän onnarı unudayım. Da var nicä onun o annatmalarına görä, o ne geçirmiş, brakmaa o mezarı da kullanmamaa, da yapmamaa ölä, ani ileri orada kalsın, nesaydı o erdä, ani gelsinnär oraya insannar, durgunsınnar orada. Mariya Pantileyevna, annattınız, ani aylenizdä bu tema gerçektän bir kırmızı çiziylän herzaman geçärdi. Sizin uşaklarınız, torunnarınız bu temaya pek yakın. Ne kadar önemni, ani büün genç evlatlar, onnarın uşakları, onnarın uşaklarının uşakları bilsinnär, unutmasınnar bu olayları, angıları, bu kara günneri, angılarından geçmiş gagauz halkı. Elbetki, Alöna, biz bunu hiç bir zaman diil unudalım, annadalım onnara. Biz onnara annatmarsaydık, onnar bişey bilmeyeceklär, göstermärsek, bişey bilmeyeceklär. Da onnar, mamular bizä annattılar. Biz bileriz. A biz annatmarsak, onnar bilmeyeceklär. Herzaman lääzım onnara bu işi annatmaa. Bän pek şükrederim Allaha, ani Allah bizä verdi ölä bir fikir. Ani koyalım oraya bir görümnü iş. Nesä, diil büük. Bän demeyecäm o büük memorial, no bir taş, angısının yanında var nicä durgunmaa da anmaa onnarı. Da bän sanêrım, ani herbir uşak geler, açan bän siirederim ki, beki bän dä pençeredän nicä kaynanam, avşam uşaklar giderlär uşak başçasından evä, mamularlan giderlär, onnar durgunêrlar. Bän sanêrım, analar nasıl söleer, o küçük taa, o taa şkolaya gitmeer, o biler, ama naşıya geler o. Da şindi, açan olêr bu gün, ani ofiţial tekrarladılar, kurdular bu День памяти жертвам голода. Biz toplanêrız oraya. Toplanêrız. Uşaklar geler, annadêrlar, ölä şiirlär annadêrlar. Onnar bütün sıcak annadêrlar o şiirleri. Onnar, sanêrım, ani yok nicä unutsunnar. Hem dä onnarda kalêr o duygular. O duygular, ani onnar unutmayaceklar. Da onnar da onnarı her kerä tutacek akıllarında, hiçbir zaman unutmayaceklar onnarı. Da hem dä, te nicä deerim, geçärkän yannarından, küçüklär beki bilmeer, a büüklär durgunaceklar, baş iilteceklär, dua ederäk deyeceklär: Помяни, Господи, всех здесь лежащих. Ani bu önemni, ani onnarın cannarında hem üüreklerindä. Onnar için duacı olmaa herzaman. Geçärkän dä, onnarın günnerindä dä te o gün topladılar, yaptılar o günü, ani toplanmaa da anmaa, yapmaa dua onnar için, angı dualar onnara olmamış. Mariya Pantileyevna, bän isteerim sizä saa ol sölemää, ani büün açtınız bizä kapunuzu, açtınız bizä üreenizi, hem açtınız bizä bu aylenin istoriyasını. Bu gerçektän taa bir kerä tekrarlanêrız, ani bunnar için zor annatmaa, bunnar için zor paylaşmaa, ama bu bizim istoriyamız, hem onu lääzım büün bilsinnär Gagauziyanın, Moldovanın, bütün dünnenin yaşayannarı, ani unutmayalım, ani aklımızda tutalım, ani analım bu kabaatsız geçinmiş kurbannarı. Taa bir kerä isteerim sizä saa ol sölemää bu iş için. Siz dä saa olun, siz dä saa olun, çok saa olun. Allah versin saalıınızı. Şükür, ani işleersiniz siz dä bu uurda, brakmêêrsınız bu temaları, açıklêêrsınız. O da pek önemli. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani biz bulunêrız büün Baurçu küüyündä. Lafa durduk büün Kol aylesininnän. Mariya Pantileyevna Kol büün annattı bizä onnarın aylesinin istoriyasını, onnarın kurbannarını, angıları kabaatsız geçinmişlär 46-cı, 47-ci yıllarda Bucakta geçän aaçlıkta. Unutmayalım, analım hem saygı güdelim bu kabaatsız insannara. Hepsinizä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.